Oke bosku, spesial tebus murah dari unit Predator yang Crossfire. Pastinya di bawah 4 jutaan saja kalian bisa mendapatkan unit beserta bonus ini ya teman-teman, bonus pompa. Nah pastinya tuh harganya pun udah worth it banget tuh unit ini. Spesifikasinya dia menggunakan chamber yang monoled yang sudah full CNC dengan mano bawah, yang pastinya dengan kokang yang set lever. Untuk tabungnya dia menggunakan tabung bocap 500 cc, dan untuk unit ini untuk larasnya panjang di kisaran 60 cm menggunakan 12 sulir. Yang pastinya belum support untuk mimi slug juga, sudah ada cicil larasnya juga, dan untuk powernya pun udah cakep banget dah. Buat kalian yang penasaran tentang spesifikasi lengkap dan harga pastinya, kalian bisa langsung screenshot dan kirim ke WT saja untuk menanyakannya.